Kachechok nang putangte bang kona aso keche kebe aso atum ke nangchechok un-e, arong aje si nanglangdunji. Kachechokji pulotangte jasemet ke ilitum arat si thurji. Lapen song along ke ilitum Karbi lapen tribal arat komatsi onglo pu chepangbar nang pute ilitum alongsi ke-ong gente. Lasi jakong chepangbar nang pute ili alongsi ongchet tahai. Seta la kali. Pini arni kejapon atum ke matha nangkok. Pini arni dak chechokdun nang pulotangte laso ame akar, laso ame kachedat ke ha Amri chingdatpo, ha Chinthong chingdatpo, ha Nilip chedatpo, ha Amreng chedatpo. Kachechokji ke anpar ke Karbi arat pen tribal arat si chechokpo bongke. Halaso kachematha ajoine khei mei mesen nangji, hem ri chipri jokplot nangji, korte muti chekak jokplot nangji pu apotsi ilitum ke iphi kachirui chot. Kemeji aphan, kechokji aphan. Kaphere le kachirui kali. Laso alam abangke anuttin ta ning chibi si keme. Lasi oh. Apor, minute throk dam elo. Non neli ethebe do thani, non ethebe thanpo pejut kokpo. Lasi, don atum rap atum, non neli kejutsi alam kethanpo je alam ke lahelo. Pini